بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 124-гӀа суннат ду вай рогӀехь. Иза سنة قراءة آخر آيتين في البقرة كل ليلة. Суратул Бакъарат дуй, Къуръан чуьра шолгӀа сурат ду иза, Фатихьа дӀадаьллачул тӀаьхьа дерг. Эцуьнан тӀехьара чекхдолучохь долуш долу ши аят дуй, «آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون» бохуш дӀадуьйцу-кх шиъ. И ши аят хӀора буьйсанна дешарх лаьцна дуьйцур ду-кх вайна иза. Къуръан дерриге а оцу Делера доллушехь, тӀаккха и ша дерриге а кхиниг ша кӀелвуьйтур волуш муӀжиз и доллушехь, сийлахь и доллушехь, делахь а дуьйхьна, فإن الله عز وجل رفع боху قدر بعض الآيات على الأخرى. Дала субхьанаху ва таӀала оцу Къуръан чохь долуш долу цхьадолу аяташ дуй, уьш вукхарел даздина боху. ТӀаккха, وجعل لقراءة هذه الآيات فضلا لا يدانيه فضل. И цхьадолу аяташна уьш дешарций, цаьрга кхочур доцуш долу дазалла делла боху царна. Оцу аяташех ду хьуна боху, Суратул Бакъаратан тӀехьара ши аят. وذلك من أول قوله تعالى. Иза Делан дош дӀадолалуш тӀера дуьйна дӀа: «آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون» إلى آخر السورة. И сурат чекхдаллалца догӀуш долу аяташ, и цхьа ах патар бен да а дац, масех могӀа бу-кх уьш. ДегӀа дац-кх уьш. И ши аят ду уьш. فعن ابن أبي مسعود البدري. Цо дийцина, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчано элира боху, صلى الله عليه وسلم: «الآيتان», ши аят, «من آخر سورة البقرة». Бакъаратан тӀехьара, сурат Бакъаратан тӀехьара, «من قرأهما في ليلة كفتاه», аьлла. Буьйсанна и шиъ дешна волчунна цаьршимма кхачам бийр бу. Элчан дешнаш иштта ду. И ши аят дешначунна буьйсанна цаьршимма кхачам бийр бу аьлла цигахь. ТӀаккха, «والحديث من جوامع كلمه», боху, صلى الله عليه وسلم, элчан жавамиӀул калимех ду боху цо и аьлла долу и хьадис. КӀеззиг долу дешнаш олуш, дуккха долу маьӀнаш шена чудогӀуш долу дешнашех ду и боху. ХӀунда аьлча и калимат «كفتاه», цаьршимма кхачам бийр бу цуьнан аьлла долуш долу и дешнаш боху, «تحتمل معان كثيرة», дуккха маьӀнаш ду цуьнан боху. ТӀаккха Ӏеламнахах аьлларг ву хьуна боху: «إنها تعني أن الآيتين تجزئان عن قيام الليل». Ӏеламнаха аьлларг ву хьуна, и ши аят цо буьйсанна дешахь, къиямул лайли даз и висахь, масалан, хьал ца гӀаттавелла иза, наб кхетта висна иза, я гӀора ца кхаьчча цуьнан, я дицделла висна, я муха далахь, масалан, и ламаз даз буьйсанна шен буьйса денъеш ву иза Ӏадатехь. Ну, тахана виси-кх и хьал ца гӀоттуш, например. И ши аят деш, и дӀавижина валахь, оцу буьйсанна цо дуьхьал буьйса денъеш дийр долу ламазаш меттана оцу шина аято цуьнан кхачам бийр бу хьуна аьлла. وبعضهم يقول, цхьаболчара боху: «تجزئان عن قراءة القرآن بشكل عام في هذه الليلة». Оцу буьйсанна цо доьшур хир долу Къуръан метта кхачам бийр болуш ду хьуна и ши аят боху цуьнан. وآخرون يقولون, кхечара боху боху: «إنهما تكفيان من كل سوء». Массо а вочух и ларвийр волуш ду хьуна и ши аят. وفريق يقول, кхийолу тобано боху Ӏеламнаха, боху хьуна: «إنهما تكفيان من الشيطان». Оцу шина аято шайтӀанах хьуна кхачам бийр бу хьуна, ай хьо цунах ларварца. وغيرهم يقول, кхечара боху: «إنهما تكفيان للدلالة على الاعتقاد السليم». И шиъ кхачаме ду-кх хьуна. Оцу бусулба стеган и ши аят доьшуш хилла волчу стеган Делах тешарца цуьнан деган тешам, иза маьрша хиларехь кхачам беш ду хьуна и шиъ боху. Ай, Теша ма-веззара Делах тешачарах ву хьуна иза, тӀаккха цуьнан Делах тешар дуьйхьна ша маьрша хилар гойтуш кхачам беш ду хьуна и ши аят аьлла боху. وبعض العلماء يرى أنهما تكفيان من الثواب. Цхьаболу Ӏеламнаха элира хьуна боху, оцу шина аято кхачам бийр бу хьуна, хьуна ял хиларх. أي بمعنى أنهما يحققان боху, ما يكفي من الثواب لمعادلة سيئات اليوم. Эцу денахь хьоьгара дийлина долу вонаш дуй, и вонаш, цара хьо хӀаллакварх, царах хьуна Ӏазап хиларх, царна дуьхьал уьш эшор долуш кепара хьуна ял хилийтарций кхачам беш хир ду хьуна уьш боху. Ай, тӀаккха хьан къинош, масалан, совдаьлла, хьан терза тӀехь къинош дазделла, хьан диканаш хьан дайделча, хьуна вон бохур болуш ма бай цунах, хьуна Ӏазап хила хьакъ долуш ву хьо тӀаккха. ТӀаккха и ши аят хьо деш валахь, хьуна цуьнах хир йолу ялций дуьйхьна Дала хьан терза нисдийр ду хьуна боху, хьо хьалхавоккхур волчу барамехь. Цуьнах хир йолу ял йоккхур ю хьуна боху маьӀна ду хӀокху цунах тӀаккха. وبالتالي النجاة, тӀаккха иштта и хиллачул тӀаьхьа и хьалхавер волуш боху цо. ويحتمل, иштта хила йиш йолуш ду хьуна, أن الكلمة, и كفتاه аьлла, пайхамара аьлла долу и дош, эцу шина аято кхачам бийр ма бу хьуна цуьнан аьлла долу эцу дашан маьӀна хила герга ду хьуна, تعني ذلك كله وأكثر боху. Эцу Ӏеламнаха и мел аьлла долу дешнаш оцу юккъе а дохуш, цуьнан совнах тӀехь дуьйхьна шен чулацам болуша хила йиш йолуш ду хьуна и боху. فهي آيات خاصة جدا. Уьш чӀогӀа къастийна аяташ ду хьуна уьш боху. ТӀаккха церан хьокъехь, тхан тамашийна къиссаташ деана боху, дуьйцуш, дийцар деана церан хьокъехь. فمن ذلك ما رواه النعمان بن بشير дийцина долу хьадисехь деана хьуна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: إن الله كتب كتابا قبل أن يخلق السماوات والأرض ب2000 عام. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, тептар яздира хьуна боху. Оцу тептар чохь, оцу Лавхьул-Махьфуз тӀехь, ша массо а кхуллуш мел долу хӀуманна, цуьнах догӀуш дерг, цуьнах доьзна дерг дӀаяздеш яздира хьуна цо, стигланаш, латтанаш кхоллале ب2000 عام, 2000 шо хьалха аьлла. 2000 шо хьалха аларций цуьнах дуьйхьна, Манавийчо ма-аллара лууш дерг гу дуьйхьна аьлчи, зама еха хилар билгало ю иза, декъа къаьстина 2000 шо ду бу аьлла ца Ӏаш. Масалан, вай дуьйхьна, 1000 шо ду-кх со хьоьга хьоьжуш Ӏаш волу олу-кх вай, масалан, дуккха хан ю-кх со хьоьга хьоьжуш Ӏаш волу бохург санна, цуьнах лууш дерг хан дукха йоккха хилар, еха хилар, тӀаккха и яздарна, кхолламна юккъахь дуьйхьна йолу юкъаметтиг йоккха хилар билгало ю иза боху. أنزل منه آيتين. Оцу Лавхьул-Махьфуз чохь яздина долчунах, цуьнан цхьадолчунах, доссийначунах дара хьуна боху ши аят. ختم بهما سورة البقرة. И Суратул-Бакъарата чаккхе оцу шина аятций йира хьуна боху Дала, субхьанаху ва таӀала. ولا يقرآن في دار. Цхьана кертахь и доьшур ма дац хьуна боху. ثلاث ليال, кхаа буьйсанна, فيقربها شيطان. ШайтӀа цуьнан герга гӀур долуш аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу керта чу дахар-м хьехор дац, шайтӀа герга а гӀур дац боху боху оцу кертан. Кхаа буьйсанна шена чохь и ши аят доьшуш йолуш йолу керта, цу керта шайтӀа герга гӀур дац аьлла деана. وما رواه حذيفة. Цуьнан хьокъехь дийцинчунах Хьузайфато дийцинарг ду, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху цо: فضلنا على الناس بثلاث. Нахах кхаа хӀуманций толийна вай аьлла цо. Ай, вай уммат дуй, иза хьалха даьхкина хилла долу умматашел, царал кхаа хӀуманца толийна вай боху. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шега Дала ша кхечу умматашна тӀехь ша толийна волу хӀума шега доссийначу хенахь, асхьабашна довзуьйтуш дуьйцуш хилла иза: جعلت الأرض كلها, латта дуй, латта тӀехула, латта дерриге а, مسجدا, Дала маьждиг дира вайна боху цунах. Маьждиг дира бохург ду хьуна аьлча, миччахьа дӀа а хӀоттийна, маьждиге ца веача кхачам бу бохург дац иза, ламаз дан йиш йолуш дина вайна иза. Хьалха умматашкахь хилла болчарна и ламаз дан бакъо миччахьа дӀахӀоьттина дан йиш йолуш ца хилла церан. Церан къаьстина шайн хилла йолу и ламазан билгалйина йолу меттигаш чохь бен ламаз дан бакъо йолуш хилла бац уьш. Вайна миччахьа вай доьлхуш далахь, догӀуш далахь, лаьтта букъа тӀехь миччахьа дӀа а хӀоьттина, Дала тӀедиллина долу фард кхочушдан йиш йолуш ду вай. ТӀаккха, къаьстина бакъдерг аьлча, шена кӀелахь ламазан цӀена йоцуш йолу хӀума ю яц а хьаьжжа, нагахь хьуна хьайн бӀаьрг гина, масалан, цхьана жӀаьло и беххина меттиг гина яцахь, я кхин йолу хьайбано, масалан, и меттиг беххина хьайна гина дацахь, я кхечу цхьамма ван веана и меттиг дуьйна хьо ламазан дӀахӀотта гӀерташ волу меттиг беххина хьайна гина дацахь, хьуна и латта дерриге цӀена ду. Хьо ван цу дӀа а хӀоьттина, хьан бӀаьргана гуш и цӀена хилчхьана, буц ялахь, латта далахь, тӀулг балахь, песок ялахь бен дац, дӀа а хӀоьттина, Аллаху акбар аьлла, хьан ламаз дӀа а дихкина, ламаз дан йиш йолуш ву хьо. جعلت الأرض كلها مسجدا. Латта дерриге маьждиг дина вайна, ай, ламаз дан йиш йолуш дина вайна, وجعل تربتها لنا طهورا. Оцу и латта дуй, и дерриге вайна цӀандина боху Дала, субхьанаху ва таӀала. ЦӀандина, цуьнца цӀано ян йиш йолуш, бохург ду иза. Ай, тема дан йиш йолуш. Хьан ламазана хи доцуш хьо висанчохь, масалан, ламаз эца аьтто бац хьан хи ца хилча. Цуьнан меттана вайна Дала, субхьанаху ва таӀала, цӀано ян, оцу латтана цӀений цӀано яр делла вайна. И ши куьг хьайн дона, лаьттах тоьхна, тӀаккха латта хьа а оьцуш тӀехьекха бохург дац иза, оцу латта тӀе ши куьг тоьхна, хьан юьхь тӀе ши куьг гӀовш хьакхадеш, таяммум дичхьана волу хьо цунах. ТӀаккха ламазана цӀена хуьлу хьо. وجعلت صفوفنا, вай могӀанаш дина, كصفوف الملائكة. Маликаш дӀахӀиттар санна Далла хьалха, субхьанаху ва таӀала. Церан могӀанаш нисдар санна дина вай могӀанаш боху. وأوتيت هؤلاء الآيات من آخر سورة البقرة. ХӀара аяташ делла суна Бакъаратана тӀехьара, и вай дуьйцуш долу и ши аята, من كنز تحت العرش. Делан Ӏарш кӀелахь йолуш йолу хазна юй, цу чуьра. Канз боху иза, оьрсийн маттахь сокровище олу цунах, уггар тоьлла хӀума ду-кх иза, уггар деза хӀума ду-кх иза. ТӀаккха нохчийн маттахь хазна алар бен кхин цуьнан маьӀна доккхуш меттиг ца гина суна цхьана. Ӏарш кӀелахь йолуш оцу хазний чуьра и ши аят делла шена, аьлла цо. لم يعطه أحد قبلي. Шела хьалха цхьанне дена делла дацара и шиъ. ولا يعطى أحد بعدي. Шела тӀаьхьа цхьана дега лур долуш дац и шиъ. ТӀаккха فهل بعد كل هذا الفضل боху. Оццул сийлалла хиллачул тӀаьхьа يزهد مسلم في قراءة هاتين الآيتين في كل ليلة. Бусалба стаг тӀаккха муха юха гӀерташ хир ву боху, и ши аят дешарехь хӀора буьйсанна, علما أن قراءتهما لا تأخذ أكثر من دقيقتين فقط. Иш дешаро мел дукха яйча а 2 минот хан йоьур яц хьан. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш. Дала Къуръан чохь аьлла: وإن تطيعوه تهتدوا. Нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.